Nyan negosiasi nyan. Nyan negosiasi keu. Negosiasi. Kamu kontrak. Negosiasi beutôi. Nyang gohlom trok bak watèe penjualan, nyoe penjualan baru keu negosiasi, nyoe gohlom trok watèe penjualan. Nyoe operasi baru pemasan untuk penjualan. Nah. Oh, nyan simulasi tu. Simulasi tu. Betul aja. Prof Afan terus, Prof. Okey. Jadi, kena geulée geuturi Bang Roger ngon Samsiah. Jadi, tujuan tuan leumo. Nyan, pada negosiasi kan. Padum leumo droen Kak Samsiah tanyong lé Roger, jaweueb lé Kak Samsiah. Hana meuhai, apa gata awak mantong. Oh, nyan saksi ku. Transaksi, ya, betul, betul. Kan lakèe nego, lakèe nego, negosiasi kan. Kheun lé Kak Samsiah karena nego, hana meucé ka bayeue lé ka awak dong mantong Roger. Nah, nah. Kan nego kan. Nyoe tanda ka bayeue pasir ni ka tu aku beran. Nah, nyoe mantong bak negosiasi antara Kak Samsiah dengan Roger, Roger. Oh, nah. Oh, ya, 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 ya. Sambung, Prof. Secara interaksi kali, mekanisme, silakan. Jadi, mekanisme penjualan jih secara kredit. Ha. Kredit. Kredit. Bang Roger lakèe kredit bak. Secara online kah, secara offline? Oh, kredit pane offline online jih. Langsung bak nyoe jih, langsung bak, peue nan jih? Leasing. Secara pertemuan. Ha, leasing langsung. Okey, secara pertemuan. Nyan keu offline, office. Jadi, hana paham lom, Prof Jafar, Prof. Neupeutrang bacut. Ha, Prof Jafar meudai ba. Nyoe kan online nyoe han jikredit. Ba. Neupeutrang bacut penyampaian jih. Ka lheueh meurumpok Kak Samsiah deungon Bang Roger bahwa leumo gobnyan bayeue secara angsuran. Jadi, per buleuen geubayeue Bang Roger woe rumoh Kak Samsiah, ngon Kak Samsiah saboh watèe tiep uroe, ya. Oh, nyan barter geukheun, barter. Barter, kontrak. Cara bayeue, ya. Nyan cara bayeue. Pokok jih peubarter, pokok jih cara bayeue lagèe nyan, cara bayeue leumo secara kredit. Kak Samsiah hana peureulèe lé péng, ka sép péng ngon péh tirong bunoe. Ka landing ju, Prof. Neulanding ju, Prof. Ka landing ke kan? Landing secara konsep ataupun secara metode ataupun teori gitu. Ya. Jadi landing kepada konsep ataupun metode. Coba landing secara metode. Silakan. Bèk langsung bak metode, Prof. Bak secara koalisi lé. Neuyue Prof, neuyue Prof bak Prof Jafar. Secara koalisi. Koalisi, koalisi. Okey, koalisi. Jadi, terutama kepada koalisi. Karena koalisi agak rendah, megahertz jih neupeuék bacut. Megahertz jih. Koalisi jih neupeuék, neupeutinggi bacut. Ataupun neustandardkan. Silakan. Jadi koalisi nyang na bak Kak Samsiah geupakèk deungon koalisi nyang megawatt jih 1300. Ha. Karena geubloe thon 1300 mantong jeuet pakèk, sehingga yum jih juga, yum jih mantong bertahan sampai jinoe 1300. Di suara. Oh, nyan blender ngon dagung kuah. Nyan blender nyang droeneuh peugah. Blender. Kan blender juga na suara, tapi kan nyanyi, jadinya penjernih suara, equalizer penjernih suara nyang ingat peubloe. Oh, meunyoe kheun Roger filter. Filter Roger, Roger filter peugah hai. Equalizer nyang Prof. Ka meunan, berarti biar diskusi antara Prof Bahri ngon Prof Jafar marah kan, mungkin tajuk keu metode taboh tema, you know, berarti metode komunis. Ya, nah, nyan baru lagak. Nyan lagak. Ci parah Teungku Boy. Lôn na watèe 5 minit tu untuk bahas. Judul berarti komunis ala Prof Bari ngon Prof Jafar beuh. Kan, inoe kan. Oke, oke. Ya, lagak, lagak, lagak. Jadi makalah nyoe sapo-sapo makalah. Si Bahari harus na perdebatan. Komunis ala-ala nyoe ji komunis tetap. Belek, belek, Prof Jafar. Kena tanyong bak Prof Bari. Lalu, kiban, setuju dengan yang diba lé Prof Jafar secara komunis? Oke, setuju. Oke. Setuju? Setuju. Silakan. Oh, meunyo setuju, ha. Meunyo setuju, hana geuleh, hana pertengkaran pikiran. Beuh hana setuju, Ji bèk meunan ji. Ji, droe keuh Bahari peugah aju sesuai dengan peue nyang droe geuteupeue selain komunis. Peue sistem demokratis beuna berlawanan. Ya, memang berlawan. Berlawan di sinan kan, dalam memang berlawan, Prof Bari. Dalam sistem komunis, di sinan hana agama ji. Karena sistem komunis nyoe iji karena iji, meunyoe kheun referensi ji ke arah ekonomi ji. Bukan untuk memanusiakan manusia nyoe kan. Ya, sistem komunis nyoe iji untuk ranah jih lending jih kheun, ataupun secara controlling iji kepada ekonomi. Oh, ka peugah tadroe keuh. Ka. Nyan bentrok nyan, ka peugah tadroe keuh. Oke, ilong monarki. Silakan. Siap, siap, Prof. Monarki. Prof Jafar. Tetapi droeneuh tanggapi dalam sebuah hiburan pasti na keseriusan. Prof Jafar, apa yang menarik droeneuh ketika sering that neubahas komunis? Siapa tahu ureueng nyoe pih menarik. Apa yang menarik droeneuh tentang komunis nyan? Komunis nyan ureueng pelopor jih, ureueng terbaik di dunia, salah sidroe, peue nan jih, filsuf di Eropa Timur. Jadi, untuk mengembangkan sosial di dalam masyarakat, lalu digunakanlah metode komunis sebagai landasan untuk awaknyan meuudép di dalam nanggroe. Ya, jameun sigohlom abad 20, nanggroe-nanggroe komunis nyoe jai. Kemudian lheueh abad 20 watèe nyan tinggai limong boh nanggroe teuk. Nah, limong boh nanggroe nyan nyang mantong saat jinoe teumasuk Tiongkok, Rusia, Kongo, Korea Utara, termasuk Vietnam sendiri, ya, nyang teunangga nanggroe geutanyoe. Jadi, geutanyoe uroe nyoe harus tagalak kembali sistem komunis nyan karena sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Sesuai dengan konteks dalam Pancasila, yaitu sila yang keulimong, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi nyan komunis, jadi nyan bentukan Soekarno. Jadi bak watèe Soekarno sidang BUPKI watèe nyan, BUPKI watèe nyan, termasuk dibahas tentang masalah PKI ataupun Partai Komunis Indonesia watèe nyan nyang ineuk berdirikan di Indonesia. Negara Indonesia hanya boleh berdiri satu partai, yaitu Partai PKI. Tapi karena ramé ureueng lawan, termasuk Sutan Syahril yang pelopori untuk membasmi PKI di Indonesia. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tabahas, pakon dibasmi PKI, agar awak droeneuh gasien, awak droeneuh meupuja-puja ureueng kaya. Karena ureueng droeneuh udép dalam kapitalisme. Jadi, tujuan komunis untuk melawan kapitalisme, lawan kata komunis adalah kapital. Jadi, kapitalisme nyoe sangat berbahaya dalam nanggroe dan jih jeuet dipeugöt rakyat nyan sebagai budak, rakyat nanggroe droe sedang. Meunoe, Prof Jafar, meunoe, Prof Jafar. Jadi kan baroesa ka meuputa-puta teuntang tapeugah komunis nyan. Jadi na nyang janggal jih pakiban apabila komunis nyan lahé di Indonesia, terutama di Aceh nyang meulawanan deungon akidah. Lagèe baroesa contoh selaku banyak hana. Tidak. Komunis nyoe hana meurusan deungon akidah. Komunis nyoe hana meurusan deungon agama. Hana berjalan sesuai dengan konteks negara. Agama tetap na dalam di relung hati ureueng droeneuh, dalam jiwa ureueng droeneuh, dalam ureueng droeneuh nyan agama hana ilarang. Tapi ya, tetapi negara, dalam urusan negara sama persis yang dijalankan lagèe Pancasila jalankan uroe nyoe kan, kita bahas bahwa Pancasila nyoe adalah terdiri dari tiga kosakata, yaitu, tiga kosakata, tiga metode. Jadi tiga metode yang dibangun oleh Soekarno, termasuk komunis di dalamnya sendiri, dalam Pancasilanya. Jadi, lôn kalon Pancasila nyan sesuai prinsip jih dengan komunis cut. Tapi pakon han berjalan, karena Indonesia nyoe secara demokratis boleh banyak partai. Hana ibi jameun kan. Ha, jameun baru Gohlom mantap, gohlom mantap. Belajar lé Bapak, Prof Jafar, tentang komunis. Prof Jafar, meunyoe neucok memang iya Indonesia nyoe le partai, tetapi na ajaran-ajaran komunis yang melanggar dengan akidah geutanyoe, keu akidah. Tapeugah nyoe hana masalah lah akidah. Inoe taluh teuk nyang neusebutkan lé droe bunoe limong boh negara-negara yang mengajarkan komunis. Inoe taluh teuk bertentangan dengan hukum-hukum geutanyoe. Apabila nyoe Indonesia mantong secara demokrasi mantong, na cit hak-hak yang dilindungi oleh negara untuk beragama. Nyan mantong ka meurusan geutanyoe lé, walaupun tanyoe toleransi beragama boleh. Bagaimana dengan komunis yang lebih daripada nyan? Uroe nyoe mantong nyang Indonesia mantong. Abdul Bahri, ya. Oke, oke, oke. Oke, silakan. Atau Pak Prof, Prof Bahri silahkan menanggapi, Prof. Atau puh, Oke, oke, terima kasih, Kak Nyoe, Prof, beuna dialek, dialek Vietnam, Prof. Oke, jadi berbicara tentang sistem komunis. Karena, Oh, kira ke bèk ka bahas tentang komunis, ka bahas tentang droe ke perlawanan nyoe ka bahas lé droe ke nyang hana ka teupeue sama cit. Ai, Prof, buat teori je dah pertama. Prof, Prof muphom, Prof muphom, Jafar. Enggak, watèe tapelajari sistem komunis nyan, ci neupakèk 10 boh teori. Ka. Nyang pertama neupakèk teori ilmiah lé. Ka. Nyan 10 boh na peubuet lé. Suboh singoh baru habéh. Meunyoe neukheun komunis, suboh singoh baru habéh meunyoe tapeuleuh. Ka. Nyoe lôn peujeulaih lé deungon teori ilmiah apa? Dan teori ilmiah. Meunoe, meunoe, meunoe. Jadi meunoe, maklum betul. Oke. Taploh peue nyang droe metode droe keu. Peue metode droe keu Islam ka, Prof? Islam aju akidah Islam, ploh akidah Islam. Meunoe, meunoe, meunoe. Jawab. Bèk kaya ploh komunis hana muphom ka. Ternyata peue nyang lôn ploh nyoe berlainan deungon komunis bak ujong jih meunan di dalam. Ka keunong bugri droeneuh Kak Jafar. Pane jeuet. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Jok keu jamé lé, Pak. Hai, Prof. Nyoe untuk meudoa-doa. Kamoe yub na peureulèe cit diskusi nyoe. Ya, silakan, Pak Adi. Jadi meunoe, karena lôn barô lôn tamong kan lôn bi saleuem ilèe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kan. Ya. Nyoe pertanyaan tujukan bak dua droe Prof nyan, Pak Adi, berdiskusi. Jadi meunoe, nyang lôn tuan hormati lé yang teristimewa kan Yang Mulia Al Mukarram Prof Abdul Bahri dan Prof Jawad yang sama-sama ulôn cintai kan. Jadi meunoe, sigohlom tapeugah masalah komunis, tanyoe harus paham ilèe peue komunis nyan. Ya. Jadi komunis nyan adalah saboh ideologi politik dan ekonomi yang bertujuan untuk menciptakan masyarakat tanpa kelas. Nyan beutôi dia. Nyan adalah komunisme. Di mana semua orang berhak memiliki hak yang sama. Ya, nyan arti komunis. Jadi beumpui lé arti komunis. Ya. Hana tapeugah tu prinsip-prinsip dasar komunisme. Jadi beumpui prinsip boleh tapeugah, boleh tameudawa masalah komunis. Prinsip dasar komunisnya yang phôn kepemilikan bersama. Ya. Jadi sumber daya alam, sumber daya, alat produksi yang dimiliki negara nyan hak yang sama. Jadi hana jeuet dimiliki oleh sekelompok gelintir orang. Nyan yang prinsip dasar ekonomi. Yang kedua, prinsip dasar ekonomi nyoe Tidak ada kelas, hana kelas inan. Komunis nyan bertujuan untuk menghilangkan perbedaan kelas dan menciptakan masyarakat yang egaliter. Nyan prinsip kedua. Prinsip nyang keulhèe, tidak ada hak yang konsep kepemilikan pribadi dan sumber daya alat produksi hana, hanjeuet taklaim nyan, hanjeuet diklaim lé pejabat, lé elit, hanjeuet. Nyang keu nyan kheun prinsip komunis. Dan yang terakhir, prinsip komunis nyan, pemerintah adalah rakyat. Komunis menekankan bahwa kekuasaan harus dipegang oleh rakyat, bukan oleh elit ataupun kelas atas. Nyan prinsip dasar komunisme. Sejarah panjang, nyata pula sejarah komunisme panjang. Dan beutateupeue nyoe, tokoh-tokoh komunis nyan na lhèe droe tokoh besar komunis. Yang pertama, Karl Marx. Nyan tokoh utama dalam teori komunisme. Yang kedua, Vladimir Lenin, nyang tateupeue nyoe, awak Rusia. Yang keulhèe nyang sering tadeungoe dalam sejarah, Mao Zedong, ya. Ya, nyang keu nyan tokoh besar komunis. Ya. Jadi, nyan ilèe beutateupeue. Jadi, meunyoe ka tateupeue prinsip dasar ataupun tokoh-tokoh komunis, sejarah panjang komunis, baru taberdebat. Jadi, meunyoe nyan lhèe boh dasar tateupeue, hana payah tajelaskan masalah komunis. Ya, nyan dari lôn. Meunoe Badi. Nyan droeneuh ka kiban cara. Nyoe ka meubalek droeneuh. Sebenarnya nyoe ureueng nyoe prof dua, kan peubeuk prof droeneuh kiban cara mo. Ai, ji meunoe, meunoe ji, ya. Tambah mantong lé Prof Jafar. Tambah lé Prof Jafar. Lôn guru besar lôn tetap Prof Abdul Bahri, nyan guru besar lôn. Oh, berarti nyoe teungoh sidang droeneuh, sidang tesis droeneuh, anggap aju. Lôn anggap nyoe tesis lôn bak Prof Abdul Bahri dan Prof Jawad. Andrew nyoe na koreksi dari beliau. Silakan. Jadi meunoe. Ya, droeneuh peugah lagèe nyan seakan-akan nyoe Prof Jafar nyoe hana mengerti tentang hal nyan. Sebenarnya Prof Jafar nyoe lebih mengerti tentang hal nyan dan bahkan di ateueh droeneuh jeuet lôn jamin dengan pemaparan yang dipaparkan oleh Prof Jafar jinoe. Silakan Prof Jafar. Silakan Prof Jafar. Karena lôn baru malam nyoe lôn berdiskusi ngon Prof Jafar. Nyan Prof Bahri maka akal lôn. Salam. Jadi Bahri meunoe Bahri. Kira keu meunyoe ka neuk bahas komunis sesuai dengan peue nyang geupeugah lé bos Hadi nyan. Tujuan komunis keupeue? Pakon harus na komunis? Jadi, persoalan komunis nyoe bukan persoalan agama ataupun seperti yang disebutkan oleh si Roger yang minim pengetahuan, sok-sok mengerti bahwa yak bandingkan agama dengan komunis. Nyan, betul. Nah, jadi ketika tasodorkan akidah agama dalam komunis, sah-sah mantong, hana peue pembatasan inan dalam komunis. Kah beragama Islam, kah beragama Kristen, kah beragama Buddha dan sebagainya, nyan hana urusan dengan komunis. Yang urusan dengan komunis adalah apa yang disampaikan lé bos Hadi nyoe tentang kepemilikan bersama dan ekonomi yang harus setara. Nyoe yang dikembangkan oleh ilmu komunis. Seorang Soekarno nyan, Soekarnois nyan, kon ureueng bangai nyan. Insinyur Soekarno nyan mampu geucok Indonesia bak jaroe Belanda saboh. Kemudian metode yang geupakèk dalam negara nyoe lagèe Nasakom, nasionalis, agamis, komunis nyan, cara berpikir Soekarno bagaimana agama bisa berjalan, nasionalisme kuat, ekonomi pun kuat di Indonesia lewat program komunisnya. Izin bertanya, Karjafat, Teungku Karjafat. Oke. Ya, dan tamanyong, Teungku Boy. Ya, jadi Teungku Karjafat, pakon komunis, jadi komunis nyoe kan sebenarnya nafas jih Marxisme ngon sosialisme. Nyan nafas jih. Jadi komunis nyan kan implementasi dari politik dan ekonomi. Tapi pakon komunis nyan sabe gagal. Banmandum nanggroe gagal. Hana meusaboh nyang berhasil. Padahal mulia that tujuan jih, ya. Masyarakat tanpa kelas, lheueh nyan, Peue nan jih, keadilan sosial, lagèe nyan. Lheueh nyan, peue, hana, awaknyan menentang prinsip feodalisme kan. Jadi, sebenar jih penciptakan kemakmuran, cuma pakon bandum pada bandum gasien, lagèe Korea Utara, lheueh nyan, lagèe Kuba, lagèe nanggroe-nanggroe laén, komunis Afrika. Nyoe Vietnam pih ka itinggai lé komunis. Lagèe Cina, Cina nyan sebenar jih kon komunis kan, Teungku Jafar. Jadi komunis nyan hanya partai, saboh partai jih awaknyan. Tapi prakteknya, praktek ekonomi jih Cina nyan kapitalis. Karena na ekspor impor, na perdagangan luar, na pertukaran mata uang asing, ka terbuka jih. Lheueh nyan na investasi asing. Jadi watèe takalon Cina nyan kon komunis, Vietnam pih kon komunis praktek ekonomi jih. Jadi kiban cara nyan komunis nyan jeuet bersanding dengan hana, komunis ngon agama jih hana friksi, hana gesekan sebenar jih. Karena komunis hana urusan ngon agama jih. Cuma pakon hana berhasil jih Teungku Jafar. Kiban nyan Teungku Jafar. Terima kasih. Oke, nyang peugah komunis hana berhasil hanya segelintir orang. Droeneuh kon hana neupeugah, tetapi nyoe droeneuh neukalon hanya peue nyang teujadi di dunia teuntang komunis hana berhasil. Seolah-olah komunis nyoe memang han dipakai lé negara-negara nyang teungoh maju. Lôn teupeue. Bacut, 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 Prof Jafar, Prof Jafar, bacut, dan neupeugah tanyoe, droeneuh neukalon nyang di dunia. Jadi, sudut pandang droeneuh na selain daripada dunia. Nyoe meunan, Ka abéh. Ka abéh. Lanjut. Oke. Jadi pertanyaan Teungku Kisut bunoe, pakon negara-negara seperti China, bahwa awaknyan walaupun negara komunis, tetapi kapital di dalam jih mantong na. Lôn rasa nyan keliru. Kon mantong na lagèe ma, praktek ekonomi jih kapital 100 persen Cina nyan. Ha, terima kasih. Hah? Praktek ekonomi jih kapital? Ya, betul. Praktek ekonomi awak Cina nyan 100 persen kapitalis, 100 persen. Tanyoe pih jeuet investasi sideh, soe-soe nyang na péng jeuet peugèt pabrik, hana dibatasi jih. Ha, jadi praktek jih beutôi-beutôi kapitalis Cina nyan. Kon na kapitalis, cit kapitalis 100 persen. Komunis jih hanya partai politik, saboh partai mantong. Nyan mantong komunis awak nyan. Diatur mandum oleh Partai Komunis Cina. Tapi praktek ekonomi jih 100 persen, 100 persen kapitalis awak nyan. Terima kasih. Meunoe, sigohlom jiôh tapeugah haba teuntang masalah kapital lam saboh nanggroe, apalagi nanggroe Cina nyang neutudoh, nyan bahasa tudohan. Mungkin pat neudeungoe, pat neupakai. Jadi, nyan na isu nyang beredar terhadap nanggroe nyang sistem komunis ataupun saboh partai berkuasa dalam nanggroe lagèe Cina tapeugah PKC, teuntang masalah kapital nyang di nanggroe Cina. Kapital di nanggroe Cina kon kapital lagèe lam nanggroe geutanyoe. Lam komunis nyan hana serta-merta disudutkan menyalahkan kapitalisme nyan. Apabila kapitalisme nyan menguntungkan rakyat, nyan hana masalah. Nah, di meunan Teungku Kisut. Jadi, meunyoe droeneuh neupandang kapital nyan brôk, salah. Hana kapital nyang brôk mandum. Jadi, meunoe Teungku Kisut lôn jaweueb bacut. Jadi, na lhèe boh nanggroe nyang berhasil. Nanggroe komunis nyang pertama, Tiongkok. Tiongkok telah berhasil menurunkan pertumbuhan ekonomi, telah menurunkan kemiskinan. Betul. Nyan cepat dengan drastis, kan, gara-gara, apa, nanggroe komunis. Nyang kedua, Kuba. Kuba nyan, dengan na, peukheun partai komunis, jih telah mencapai tingkat akses pendidikan dan kesehatan yang sangat tinggi. Ya. Kuba, Kuba hanya hancur. Nanggroe fail, kan, fail state. Cina ya. Ubak nyan fail, negara gagal, negara gagal. Tapi sempat sukses jih di, peue kheun, ditingkatkan akses pendidikan kesehatan kan? Nyang keulhèe Vietnam. Vietnam kan lagi. Vietnam dengan Partai Komunis nyan, jih mengalami pertumbuhan ekonomi yang sangat cepat. Betul. Dan dipeutreun tingkat kemiskinan di yang paling rendah di Asia Tenggara jih. Jadi lôn kan na kerja Vietnam situ. Vietnam nyan praktek ekonomi jih kapitalis, sama lagèe Cina jih, Teungku Boy, Teungku Bos. Jadi Cina nyan droen jeuet buka pabrik, jeuet siwa pekerja buruh. Jadi pakon komunis nyan pada dasar jih, praktek jih hanjeuet lagèe nyan, hanjeuet buruh na manajer, na supervisor, gaji jih beda-beda. Nyan hanjeuet di komunis nyan. Tapi praktek jih watèe Cina nyan dimat lé Deng Xiaoping. Deng Xiaoping peugah, tanyoe ekonomi meusti sama ngon Amerika. Komunis nyan cuma label mantong. Label arti jih partai jih cuma satu, hana pemilu. Rakyat tanyoe kontrol, tapi ekonomi harus 100 persen kapitalis. Nyan ide Deng Xiaoping, nyang keu Cina maju that, ditiru oleh Vietnam. Di Vietnam, na milik properti pribadi. Di Cina, droen jeuet bloe apartemen, ata droen, kon ata nanggroe, kon ata pemerintah, ata droen. Lheueh nyan, di Cina nyan, kita bisa meminjam uang dengan bunga. Komunis itu melarang adanya riba. Jadi, komunis tidak membolehkan kita pinjam uang 100 juta, kembalian mengembalikan 150 dalam waktu 3 tahun. Nyan hanjeuet. Tapi prakteknya boleh. Cina dan Vietnam sudah lama meninggalkan ideologi komunis dalam bentuk ekonomi. Nyan confirm, Teungku. Terima kasih. Di lagèe nyan, Teungku Bisu. Padahai lôn ka lôn peugah bunoe. Meulawan kapital, komunis meulawan kapital, kapital nyang kiban nyang harus dilawan. Dan apabila na sebuah produksi ataupun pabrik yang dibangun di sebuah negara yang berideologi komunis, nyan memang na persyaratan yang pertama, dan yang kedua, kapital yang droeneuh peugah nyan mungkin kapital yang salah, yang menurut komunis, tetapi kapitalisme yang di dalam komunis ataupun hak pembangunan, hak mendirikan sebuah pabrik, nyan kon berarti hanjeuet dipeugét lé perusahaan ataupun pengusaha jih. Jeuet, tetapi apabila tidak menguntungkan rakyat, nyan kapitalisme nyan akan diusir di nanggroe komunis. Coba bandingkan inoe dengan negara geutanyoe. Jika praktek sama dengan Cina, lôn rasa Indonesia nyoe hana mungkin gasien. Pasti leubeh kaya, bahkan alat-alat produksi jih boleh. Ya, karena maaf, Teungku, maaf, lôn tanggapi, Pak. Cina nyan watèe tanyoe gagal bayar pajak, gagal bayar bunga, icok rumoh, icok apartemen. Komunis sebenarnya hanjeuet lagèe nyan, tapi Cina nyan lagèe nyan, Teungku. Icok rumoh, nyan hanjeuet. Tuduhan nyang tak berdasar nyan, pat kan. Nyan betul. Nyan betul, tuduhan tak berdasar nyan. Jadi, watèe lôn jak Cina, nangon kan, jih ureueng Cina. Jadi, jih hanjeuet bayar kredit. Icok unit apartemen jih. Jadi, nyan jadi bunoe, Teungku Kisut. Jadi, hanjeuet takalon dalam sudut pandang saboh sudut. Jadi, na cit keberhasilan komunis nyoe lagèe contoh, pengurangan kesenjangan sosial. Nyan payah taakui cit. Contoh lagèe di Swedia, Denmark, ya kan? Jadi, kesenjangan sosial jih ka berkurang tu lagèe nyan. Awaknyan ka komunis, jadi payah takalon cit dalam sudut pandang lain. Awaknyan sosialis, Teungku. Eropa nyan sosialis jih. Oke, terima kasih. Komunis. Bacut, Teungku Boy. Teungku Boy, bacut. Lôn peugah saboh sistem diagram bah. Jadi berdasarkan Teungku Jafar, peue nyang droeneuh sampaikan, ilôn hana lôn peusalah. Oke, bi watèe keulang siat supaya mangat na landing jih bah. Nyoe keupada landing jih. Ha, meucao. Untuk izin bantah, hana.